Tsawrhaq ghawqmya ghaq, aqjeq-euq zanrtawq khawf jeq maqngeur-ar. Garma ghawqmya kanr danr khawf, arsaq saqler ngae-aq, aqyawf tiq kanr taef-aer ledov-eu garma-anr dur-eu mae laer noeq-eu mae. Aerkhawf, mardir nar-aq tov-aer ngar-a laq? Miqyaer zanr yawqzanr navluf-anr nuima tsaq nga lor. Jarlif uqduq tanq-eu jeq heu-anr garma nyiq kanr naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Teu nyiq kanr nar-aq, tsawrhaq ghawqmyani can-eu garma yawhuiq kanr hawr-eu, tsawrhaq uicuiv nav taef-aer mawrnya-eu garma yawshuif kanr pyeuf mae. Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq jav gar sheuqghae-eu garma yawshuif kanr-anr taef-aer nuima tsaq-euq mae. Aqdui garma yawshuif kanr-anr canluf-eu laer aqjox-aer siqnya-eu nga. Yawjeq majeq, nawr garma canbanq-euq laer aer-awq. Teumirnae nawr aqcawq-anr narhaq ngae, tiq ghaq nar-aq armar paw ir ghae-awq. Dzar-ir tiq ghaq nar-aq arcar paw ir ghae-awq laer aer-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq nar-aq, garma-euq arbar-anr bi haw-awr, nawr ir-eu teu-aq, dawrcoeni ya ir nga laer aer-eu mae. Nawr aqsurghaq-anr jan de. Jarlif khawf, garma-euq arbar lof-aer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aer uqduq tanqnya ni cawba naeq-eu mae. Tov-aer nar-aq, tsawrhaq deuq aqjeq mirnae tiq ghaq tiqjeq-aer jan-eu nga. Yawjeq majeq, zanr yawmyaq zanr, tsawrhaq shir nar-aq, saflar dov-ir-awr tiqgar paw jawrluf mae laer maeq-awr, tiqzanr aqnav aqnya taf zir-anr yawqjeq yawq pyeuf-ir mae laer jan-eu mae. Heu nar-aq, zanr yawkaq maeq-eu jir maqtsaq maqdzoerler-eu tiqkawv nav taef-a siq. Tov-aer nar-aq, zanr yawqzanr navluf maeq-eu jeq aqjox-aer janrnae tsaq nya-a. Jarlif-anr, shir-euq tsawrhaq tiqjeq-iq maqsiq nya-a. Aerkhawf, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bi ghofdaef lar-awr, tsawrmuiq deuq-anr mirtsaq khoertav mqmaq maqbyav zarzir bijawr ghae mae laer aertaq-euq mae. Jarlif heukawv-anr marjawv ni aertaq nmr-aq ngeur nga. Aerkhawf, daefjeq daefkawv naeq-aer tafler-awr nae aertaq nga lor nae. Aqdui zanr baw ma laer aerkhawf, aqdui Miqyaer maqya ler-eu jeq-anr mr nar-aq, aqyawf aqdui uqduq tanq-eu jeq-anr laf maqdaq-a. Jarlif-anr, nymr iqnan-euq tsawrhaq deuq-aq, dawq-eu cae-eu, guvlar paq-aer zui-eu, yawmuiq jeq-anr muir-eu deuq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu zanr-euq tsawrhaq deuq-aq, tsaqler dzoerler-eu jeq-anr gaq-awr, kharngeur-eu jeq-aer maqngaeq-eu uqtaf, yaeqbawq saerlu-aer maqdaef-a. Jarlif-anr, Miqyaer zanr yawqzanr navluf-anr nuima tsaq mae laer maqaer taq-aq, aqyawf nuima tsaq-eu zanr tiq zanr jav-eu taefmae laer aer-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu uqduq tanq-eu jeq heu nar-aq, Miqyaer-euq dawqpae jiv ler ni maqaer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zani maqaer, cawba naeq-eu mae. Nawr heulof-aer noeq-eu paq, mardir uqduq tanq-eu zanr lafkhoer jawrluf-eu deuq nga laer aqgar haw-awr nae siqlar-eu nga. Heu-euq dawqkhof hawr-eu narhaq-eu jeq nuideuq Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu garkawv laer aer-eu pardmq garkawv tser-anr anr mae. Pardmq heudmq jw.org/ahk-anr download nya mae.